Rov qab tuaj thov kab me dua thiab, tus no muaj ntag lawm, tus qhwv qhwv plaub no na. No mas muaj kab me ntag lawm. Saum no na, leej twg yuav mas kuv muag na, ciab 300. Kuv nqa tuaj, leej twg nyiam yuav mas kuv muag ntag na, ciab 300. Yam no kuv tsis nyob, yam no kuv tsis nyob, yam no kuv tsis nyob, tab sis qhov khoob rau hauv lawm. Txog yam no kuv tsis nyob mas yam no muaj dej. Txog yam no, twb foob ntawm no, foob qhov no mas nyob yam no, ib puas pua feem pua mas nyob no na. Nyob yam no, yog tsis nyob yam no mas kuv tsis noj kiag lawm. Rog kawg. Ub, kom lub raj me heev thiab nyiam ua ruam lub raj. Tau lub raj ruam li. Ua yog poob ib tug no. Ob tus txiav ob yam los seb yuav nyob yam twg. Nyob yam no, nyob yam no. Yam no mas yam ntsis, yam no yam paum. Ib tug xyoob xwb, tus no tus xyoob kab me thwv ob. Tus xyoob thwv peb, kab me, tus no tus xyoob thwv peb hnub no. Leej twg yuav a lus nyab. No, leej twg nyiam yuav ces noog tau na. Kab me, ho yog tsis noog lub me me ntsis saum no tsis noog lub no mas nej cia li tuaj nrog kuv noj ntag, ib leeg nqa ib fwb cawv tuaj ntag.